Enggak. Tusing baju merah. Apa? Baju silver. Pak, duk, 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 duk. Eh. Oh. Gayaan cia, gayaan cia. Oke. Tukang kendang juara satu. Ke tukang kendang juara dua. Di Provinsi Bali. Di Provinsi Bali. Bukannya juara satu di Tabanan. Tuh kebanggaan Bangli. Di provinsi juara dua. Di Tabanan. Bukannya ke Tabanan bareng juara satu yo. Iya. Lomba lari karung. Sing ae. Oh. Yén gumi Bangli seken luar biasa. Adi kéto? Tongos mapayas tenget. Adi tenget. Misi aksara. Aksara apa? Ong. Oh, apa? Ongkep. Bangli. Ah, tawang cai Bangli. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Buang ciné. Adi buang. Bangli, ba tawang cai otak cié. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Li. Ci awak ci sing kéto. Bangli. Bangli. Bang. Bara. Li. Li. Lingkungan. Lingkungan yang merah-merah itunya berani, berani itu adalah semangat, semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Alah jajang. Apa bén ci bangga di Tabanan? Bahasa ci né mabading to dah bangga ci. Adi mabading orang ci. Nah, coba takénin nyén lah timpal uli Tabanan dini. Pasti mabading bahasa. Adi mabading. Cara pisagan ci dah januma takonin cang. Oke. I Wayan. Yan, Yan, bisa ngigel? Aruh, kaé bisa sing. Bisa apa sing? Yang di Bangli jelas. Oke. Yan, bisa ngigel? Sing bisa. Oh, yang di Bangli kéngkén bahasa bangga ci. Oh, aniké takonang ci. Sangkal yang di Kintamani serba A. Oh, gitu. Aruh, kéné bai raga dadi bintang danu né ngarah bisa mampu apa? Kangguang pakéné ada di Gunung Baru, kul ada, jir ada, bawang ada, tabia Maradona. Ajan satu sih. Iya. Beli duni mau gimana, cang? Ya ampun, kalau bingin kata apa sing ada sebenarnya? Oh, beli itu nyongkok santai ini. Aja. Ini betul ngarang buyung. Siapa orang itu? Menyala, wi, menyala. Apa nih menyala? Ini lampu menyala. Jangan ngorang nih saja. Apa? Hujan ulung. Enggak. Pesu ya, wi. Ada céléng ngomong pesu ya. Aduh. That's right, brother. Tepuk tangan untuk penabuh yang sangat luar biasa. Niki penabuh saking Bebalang. Bener? Wih, udeng putih, baju selem. Oh, uling Bebalang penabuh. Uling Bebalang. Wih. Tumbén cang aturan ayah ini tuh. Oh. Ini Swastiastu semeton tiang sareng sami. Om Swastiastu. Nggih, ampunang bengong tiang jelema sing céléng nih asli jelema. Aduh, suara nyawa. Om Swastiastu. Oh, kan sing nyak ramé nak masaut. Oh. Karena ci kuang matata titi basa. Oh, gitu. Iya, cang tutang. Inggih. Inggih, ida dané titiang sareng sami ngiring cakupang kara kalih. Mangkin duaning iraga agama Hindu, Om Swastiastu nika wénten arti. Oh, gitu. Om artinya ya Tuhan, Swasti artinya menjadi, Astu artinya baik. Oh ya Tuhan, jadikanlah hamba-Mu ini menjadi hamba yang lebih baik. Oh. Matata titi. Matata titi. Ngiring nguncarang Om Swastiastu cakupang kara kalih. Nah. Sané makta HP genahang dumun HP-né. Sané makta minuman. Genahang dumun minumané. Sané makta senék. Genahang dumun senék-senéké. Ané ngaba tas. Genahang dumun tasé. Ané ngajak panak. Sabatang malu panaké. Aduh. Menyala wi. Panakné sabatang. Sing artiné sampingang malu okané, ngiring sareng-sareng nyakupang kara kalih, nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Bungut rejuna terus sing bungut céléng tuh. Ada nih sing masaut. Kén. Gus nih. Tawang ji. Iya. Inggih. Om Swastiastu. Kén orang ciné, Gus ini ané mabaju cara baju rangda nih. Cén baju rangda. Nih, ané baju poléng-poléng udeng nih misi temuyukan tuh. Terus sing temuyukan ya. Mana apa tuh? Omang-omang. Omang-omang apa gitu? Hah? Oh, kupu-kupu protés aja nih. Oh, kupu-kupu. Ajan céléng lengeh nih gitu. Benehin kamu duduk itu. Lato-latonya kamu lihat, Om dari sini. Jangan kamu negak nyongkok gitu. Oh, ketara ci nyonyon ci ngenah. Wah, nyonyon nak muani ci nafsu. Wah. Eh, sudah mana muani nih? Aduh. Kal kéné ah. Tinggal nih semeton udah cara munyin ci. Semeton pedampiak. Penabuh luar biasa. Penabuh luar biasa, trepti. Oh. Ané bajang-bajang mapunduh bajang-bajang. Ané bajang-bajang mapunduh peturu bajang-bajang. Oh. Ané lingsir-lingsir mapunduh lot-lot nih. Mapunduh soro lingsir-lingsir. Lot-lot nih. Lot-lot. Hah? Lot, tut, lot. Tuk lot kangin. Oh, nah paling cah. Begitu? Tinggal nih, alit-alit mapunduh. Ah, alit-alit mapunduh. Ané jegég-jegég mapunduh sarwa jegég-jegég. Oh, itu paling jegég nih. Ané jegég. Ané mabaju selem terus, jaket selem tuh. Oh. Ipun paling jegég tinggal ji. Iya. Pipin ragané sujénan. Apa sujénan? Kéngkén. Pangal pengijang lah. Oh. Sujénan. Sing ja sujénan. Eh, yang ibu-ibu itu tawang ci. Inggih. Dari segi ngorta boleh. Oh. Oh, bisa, Ci. Iya, coba yang penabuh, konyang remaja. Bener. Kéngkén ortané. Kéngkén. Bola tunangan. Nah, nyén betunangané. Oh, bidang anten. Uling ija tunangané. Yang cerik-cerik. Kéngkén. Bin mani jam kuda masuk. Apa ada PR? Bener. Oh, cerik-cerik. Ah, yang soroh. Nah, ibu-ibu. Ibu-ibu. Nah, ibu-ibu. Soroh kan ada ibu-ibu ini. Nih, ibu-ibu. Nah, nih, ibu-ibu ini. Ah, di kursi ya. Hah? Tuh lén ortané. Kéngkén. Kuda bang lah cucu. Oh, gitu. Mau masuk cucu eh. Oh, gitu. Ah, yang soroh ibu ané baju kuning. Bakéta ané baju putih, baju selem. Kéngkén. Tuh lén ortané. Kéngkén. Nyén dogén timpalé nu idup. Ci sing dadi itu. Mula kéto ortané. Ci jangan Ci jangan Apa? Ci jangan mengketokan ibu-ibu to. Adi? Eh, yén sing ada ibu-ibu to ada sing cing jak cang. Oh gitu. Ih, hormat. Oh ya, ya, ya. Ambil antiang kaleng. Tapi di kau sirep. Ci dirangki orang nak sirep. Jangan melecehkan seorang ibu-ibu gitu. Adi gitu, gitu. Iya, ibu itulah insan budi utama yang melahirkan ci, melahirkan cang. Oh gitu. Makanya jangan kita pernah melecehkan seorang wanita, apalagi seorang wanita yang cantik kayak yang pakai kamen, apa itu, gadang baju merah itu. Ah, kamu udah, ya kamu udah. Yang megang HP, ya yang gede-gede itu bungut-nya itu udah. Eh. Cek, cek. Eh, itu soundman adi sing misi batu rai nih. Adi batu rai. Mula yén di Bangli batu rai ya kan? Ah, yén di ngaji, di ngaji. Ani kén. Ani ngisiang HP. Oh, ani ngisiang HP to, ani orang ci baju barak. Tuh, ani ngisiang HP tuh, mau baju ni barak. Matan ci kurap. Wih. To madan baju silver. Eh, bukan baju merah. Eh, to, tolih bungut cai. Oke. To sing baju merah. Apa? Baju silver. Pak, Pak Suyewi. Pak Suyewi. Apa, eh? Bungut ci wi. Eh, kamu dah. Yang baju merah itu. Kén baju merah to baju silver. Ah, baju napi anggén raga nika ada nih. Oh, silver. Silver. Sing barak. Sing. Ternyata benar. Engkén. Cintanya dia membutakan mataku. Tumben jani nepukin céléng jatuh cinta. Siapa namanya? Hah? Hah? Oh, nak bongol, Ji. Sing dia nak bongol, dia itu malu. Cang demen nepukin, mara cang pesu busan, bo. Iya. Pandangan pertama tertuju kepada gék to, bo. Hai, ané ngaba HP. Ané ngaba HP. Ané maselendang pink. Bener. Kenapa mata cang tertuju jak ragané? Engkén. Yén tipe cewek uling negak kan serba bisa cang memandang. Adi gitu? Menilai tipe cewek dari cara duduknya. Kéngkén emang yén negak? Yén ada nak istri, cokor kanan dan cokor kiri ané melipet kéné, apa bé ngisiang HP? Itu artinya wanita properti. Adi properti? Pintar menjaga propertinya aman. Oh, propertinya dijaga. Yang saja yang sekadi ké ané baju pink, kamen pink to. Ah, baju pink, kamen pink. Ah, to kan ada jak telu negak. Ah, jak telu. Makipek kaos sih. Makipek kangin sih. Ané makipek kangin. Ah, ané makipek kangin. Ané ngisi kuku to. Ah, yén to tawang ci. Iya. To madan tipe wanita relatif. Adi relatif? Karena negakné agak kéné, Dik, cokor. Agak membuka. Mungkin artinya relatif. Relatif. Rela untuk diintip. Cang intip nih. Yén ci sing to intip ci. Ané kén. Ané di kanan. Oh, ané di kanan. Ané baju kuning, selendang oranye to. Oh. Ah, betua, tiang betua gitu. Dah cek ibu orang tua, gigi kan putih, nggak tiang ibu tua. Sing tawang ci yén peték uli kangin. Ah, peték uli kangin. Uli kangin. Ah, ané baju pink. Ané baju pink. Ah, selendang pink. Begitu baju silver, baju barak, baju pink, baju kuning. Yén peték adané tawang ci. Engkén. Geledag, geledug, gelebug, gelebet, gabuak gitu. Ané cang gabuak. Ané baju kuning. Terus sing gabuak. Men. Kelesep. Kelesep. Ci lagi ci. Ané tengah-tengah terus kedék bibih gisi, eh. Adi gitu. Gigi sing ngelah to. Gigi ora ci sing ngelah. Sangkal. Kenapa itu mau kerauhan? Mau kerauhan? Tak ambilin tirta ya, tak ambilin tirta. Ci ngelah gitu. Eh, ci dong ngomongan gitu. Engkén. Né gumi Bangli. Bangli. Oh. Oh, gumi Bangli. Hah? Bangli. Adi Bangli? Oh, yén nak luar negeri sing bisa orang Bangli. Men? Bangli. Oh, ci ngai-ngai. Bangli ya Bangli. Bangli. Ah, tawang ci artin Bangli, eh? Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Buang ci né. Adi buang. Bangli betawang cau tak ci, eh? Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Li. Ci awak ci sing kéto. Bangli. Bangli. Bang. Barak. Li. Li. Lingkungan. Lingkungan yang merah-merah itu berani, berani itu adalah semangat, semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Coba nawang ci sangkal, di Bangli itu bumi sugih. Sing cara ci uli dija ci? Cang Tabanan. Uli dija? Tabanan. Bumi lacur. Adi lacur, adi. Cake. Oh, oh. Apa ci ngelah jalan benyah. Jalan benyah, gumi suwung mamokan. Ci apa bangga ci jumah ci di Bangli? Yé, Bangli lo, toe. Kéngkén. Yé, Bangli. Bangli. Sugih. Apané sugih? Bangli lah gunung. Gunung Batur sebagai ikon pariwisata. Kan bungut si kepringet. Apa dandung? Bangli ngelah gunung sebagai ikon swawisata. Patuh. Bangli ngelah gunung sebagai ikon pariwisata di Bali. Ah. Sing ngelah gunung. Wih. Adi sing, sing ngelah gunung. Gunung apa? Gunung Batu Karu. Nyang lah. Tabanan. Oh, lah. Iya. Baru ci di Bangli kada cici dah. Danu. Danu ci sing lah. Cang di Bangli lah danau, Danau Batur sebagai kaindahan bumi Bangli. Sing lah danu. Taén ci ningeh Danu Bratan. Taén. Nyang lah tu. Nyang lah. Tabanan. Oh, ci ada. Wah, pada ci cang sing lah danu. Oh, jadi cang matakon jak ci. Apa? Ci ngelah pasih. Surya, Surya ci nun. Eh, Surya, Surya. Adi cara celuluk main petak umpet. Eh, apa nak ci? Pasih ci ngelah. Ci ngelah. Yeh. Tanah Lot sebagai ikon pariwisata Tabanan. Bin. Yeh Gangga. Bin. Kelating. Bin. Pasut. Bin. Kletung. Bin. Soko. Bin. Lelima cang ngelah pasih. Ci kuda ngelah pasih Banglié? Ngelah. Dija. Besik. Dija. Lebih. Gianyar lah tu. Nah, kan melebih ni lah di ngakuin. Bodoh. Nong cia. Nong ni jalah. Ci, siapa lah? Pasih. Eh, sombong, gunung ci ngelah. Lah. Danau ci ngelah. Lah. Pasih ci ngelah. Lah. Cang besik ni matakon jak ci. Apa takon ci? Ci ngelah nak buduh. Lah. Kén. Ci, Bok. Jang, jang. Karena ikon bumi Bangli itu adalah rumah sakit jiwa. Ih. Ih. Hei. Curi air. Hei, ci campah, ci. Cang ora ci nak buduh. Hah? Sing kén. Berarti ida dané dini konyang buduh. Adi buduh. Buduh. Adi ci bani orang buduh. Ya sing buduh, ngudiang mabalih nak buduh. Nah. Curiaké. Dadong, berikan aku kekuatan, Dong. Akan, cucumu akan membalaskan dendammu, Dong. Eh, oke. Kemarin mondok ke ci kalah ja cang. Apa bén ci banggang di Tabanan? Bahasa ci ni mabading tu dah banggang ci. Adi mabading orang ci. Nah, coba takénin nyén lah timpal uli Tabanan dini. Pasti mabading bahasa. Adi mabading. Cara pisagan ci dah januma takonin cang. Oke. I Wayan. Yan, Yan. Bisa ngigel? Aruh, kaé bisa sing. Bisa apa sing? Yang di Bangli jelas. Oke. Yan, bisa ngigel? Sing bisa. Oh, yang di Bangli kéngkén bahasa bangga ci. Oh, aniké dah ulang ci. Wih, liu ada bahasa. Wah, liu. Uli kaja ke kelod beda bahasa. Yang bedaja. Yang di bedaja Kintamani serba A. Oh, ini Bangli bedaja. Serba A. Kéngkén. Yang orang méja. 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 Sepatu. Sepata. Baju. Baja. Sangkal yang di Kintamani serba A. Oh, gitu. Aruh, kéné bai raga dadi bintang danu ning ora bisa apa-apa. Kangguang pakéné ada di Gunung Baru, kul ada, jir ada, bawang ada, tabia Maradona. Eh, kéngkén tabia Maradona tu. Tabia, sing ada buah tabia. Maradona. Maramedon. Oh, that's right. Eh, kayak di Jawa bahasa nih gitu. Di Songan. Di Songan. Di Songan ada orang tu. Ada. Taén masolah rangda né. Biasa. Napa pertiwi? Biasa. Yén kéto munyi Songan, kéngkén rangda Songan ngigel. Oh. Oh. Loh, tepukina Bandung, eh. Oh. Aduh, tut kenyat. Ampura, ampura, patut. Ampura, patut. Loh, loh, loh. Tawang ci. Engké, Patut, eh. Iya. Potong, potong, potong. Apa né potong waktu né, Patut? Sing, apa? Honoré potong né. Aing. Ya, orang lu di Kintamani. Engké. Wah. Wah. Ngomong Bandung, eh. Eh, ngomong. Ngucap gitu, nah. Oh, ngucap orang lu. Heru Bandung, mai bat apa kino-kino jani ru. Uli ija ba Kintamani, uli arep, uli ungkur, uli kiwa, uli tengen, mai baca karebut. Amun sing bani masian, ba karadang, karadang. Kéngkén karadang. Karadang. Kéngkén. Mundur. Bekirit. That's right. Bé pidan Rangda Songan ngigel. Bé 6 bulan. Kalang 6 bulan kéné nah. Engkén. Pidan ngigel Rangda Songan. Hah? Ci telepon cang Tabanan. Adi itu. Cang khusus ngaba Patih Bandung. Uli ija. Uling di Madura. Kéngkén adéné. Kéngkén nanti. Heru Bandung, mai bat apa kino-kino jani ru. Teka Patih Bandung ana Madura. Engkén. Hei, Tante Rangda, kalau nggak mau turun-turun, tak tes sate mie kambing dah ya. Ujang jeg tes sate mie kambing aja Rangda. Ya, di Madura ada nggak sate kambing tuh. Oh, gitu. Tusuk-tusuk kambing tuh kan, ya, kalau kamu nggak mau turun, tak tes sate mie kambing dah ya. Ci ngaé-ngaé, kan? Ci ngaé-ngaé. Munyin kendang lén di namanya. Engkén. Wah, tolih yan dini di Bangli Kota. Coba gedé kendang barong yan. Pakduk, pakduk, gitu. Oh. Oh. Pakduk, pakduk. Pakduk, duk, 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 duk. Eh. Oh. Gayaan cia, gayaan cia. Oke. Tukang kendang juara satu. Ke tukang kendang juara dua. Di Provinsi Bali. Di Provinsi Bali. Bukannya juara satu di Tabanan. Tuh kebanggaan Bangli. Di provinsi juara dua. Di Tabanan. Bukannya ke Tabanan bareng juara satu yo. Iya. Lomba lari karung. Sing ngaé. Situ munyi kendang di Bangli Kota. Oh iya, di kota. Pak duk, pak duk, pak duk, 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 duk. Coba di Kintamani, beda munyi kendang. Oh iya, kendang bareng itu mulai. Lén. Pak kepenga, pak kepenga, cek juga. Tuh, munyi kendang Kintamani tuh. Pak kepenga, pak kepenga, cek juga. Duduk aduk, gedak aduk, gedak. Sira. Masaut kendang wadoné. Engkén. Pak ada, dug ada, peng ada, pug ada, dig ada, jir ada, tong ada, gangsa ada. Makejang ada. Yén ké pidan magamel gamelan di Songan tuh. Bé 6 bulan. Bé 6 bulan. Ah. Kalang bé 6 bulan cang abang kendang uling Tabanan. Engkén. Kendang angklung. Engkén dong. Pang rugi ya sekegong cie. Adi rugi. Tak untung, tak untung, tak untung, tak untung. Tak untung, tak untung. Kita sekali Bangli lah beragam. Tapi luar biasa. Luar biasa. Itu ngalih gumi cara dini. Wih, dini ke ngidang calonarang ngundang hujan. Adi ngundang hujan. Yén jumah cang calonarang nak liak undang itu. Yang ini. Coba di Bangli kan ada calonarang ngundang hujan. Dua kali hujan turun. Sing undang hujan. Iya. Né paican Ida Betara. Oh, gitu? Oh. Oh, paican, eh? Di mapan munguh ring kecapin sastra. Kéngkén. Di tatkala kita anangun ring kanang yadnya, anu cina hujan rincik-rincik. Hah? Ayu kita sumanang sayu, merta ngaranio apan akasa, pertiwi, atep, atep. Apa kena situ? Iya. Mangke, sira. Ampun, ampun jam 11. Ampun. Lebih, lebih. Oh, nak biasa jam 11 ragan ngajeng pil. Nu pil ané mani rumah sakit jiwa tuh. Cang lagi bodoh. Wah, apa kan? Kenapa serem, gén? Ake yén ada cina hujan né pinaka akasa kelawan Ibu Pertiwi né atep. Atep. Apa né ngatepang? Apa né ngatepang? Ketika ulung hujan, beling Ibu Pertiwi ngelekadang sarwa prani, makanya tumbuh sarwa entik-entikan, pepadang-pepadangan. Oh, gitu. Ini adalah simbol kemakmuran di kali raga mayadnya. Yén dija nak lingsir orang, dija ada yadnya. Hah? Tatkala wénten hujan aritik-ritik, astungkara labda karya, secara idon, karya tepuk tangan untuk panitia penjuru-juru ini. Oh, benar. Dija ben cingalian saé. Jolih. Tongos pepayas. Oh. Yén gumi Bangli seken luar biasa. Adi gitu. Tongos pepayas tenget. Adi tenget. Misi aksara. Aksara apa? Ong. Oh, apa? Ongkep. Kipas sing ada. Nah, kanggo. Wih, mapayas luwih, misi karpét, misi lampu. Oh. Wah. Pesu-pesu pragina, eh. Wih, luar biasa. Misi gelungan baris. Misi gelungan baris. Besik ané kengancang. Apa? Tongos kencek sing ada di belakang. Terpaksa. Iya. Kencek lewat témbok. Di selat jalan. Tumara tongos ngenceh. Kéngkén? Langsé. Kéngkén? Oh, ijo kadén maan ngemaling langsé balé dangin. Oh, aji ngomong. Tadi langsé balé dangin. Tetaring. Tetaring. Oh, sing misi rab. Yén rab, yén tetaring misi rab, sing tetaring adané. Men. Kamling. Kamling sing ngaé gén. Né suba kaluihané. Bener. Buin adané raga dini di jagat Lembah Tulis. Adané raga di Lembah Tulis, pembarekan. Ngiring minakadi sapamargan Ida Empu Baradah. Woi, Empu Baradah. Nah, jani kéné naé. Nggih. Pang sing ulian cai, ulian icang. Hah? Lot-lot kawibawan Empu Baradah. Nah, Baradah. Saja. Nah, jadi lantak ini. Jani tangkil ring linggih kita apa ya ada bisama. Bener. Tiba kencang ajak cai. Saja. Boleh lalu ko nyeluk tapel ponen. Eh. Naik ku, yang lain ku. Beli cang di Empu Baradah né. Oh, beli kandung dia. Beli cang. Legak ci sekenak, diapin belin ci nak di satu nak nempo né. Bukan ini yang demen sak ini ci. Kéngkén? Kecel-kecelan. Wéh, konyang mulai tumbén jani cang negak, Pak, ajak céléng gitu. Oh, agak cinta. Inggih titiang, Ratu titiang. Oh, sareng motor gigi. Mara mawacana dané lén keliah gumi. Melarang surya séwana, ritatkala metu medal sebentar. Sang Hyang Karya Dasa Saksi mangaraning sira surya. Séwana. Tunas pasuécan Ida Sang Hyang Karya Dasa Saksi, lantaran ban surya séwana. Iya, iya, tiga. Angupa kayu gatining kanang jagat lamakané sida. Labda karya sida sidaning sira jatma manusa. Ngupa. Oh, jagat tekening kanang sarwa. Ngupa pira jagat? Lamakané sida paripurna rahayu sadaging jagat manusa muang sarwa prani. Lurus, lurus, Ratu, lurus, lurus. Ayu nunaning pariyatna anakaken risi lupang wijilan sira. Nénten. Waradah keturunan. Nénten titiang nénten lélér, aduh. Nanang tumbén tangkil, apa ada tunas mai, Nanang? Wah. Sing, sing dadi gitu. Oh, saja. Men budi tiang betén negak belus tu. Yén natan arin sira Empu Branang, yén nganika teka gineseng dini sira Empu Branang. Yén sing, yén sing ci adin Empu Branang pidan betunjel nasi. Segera tu. Wah, negak cai ditu negak. Hah? Negak. Wah, aja negak ini kayaknya. Wah, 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 iya. Alu-alu aja ketawang belus. Dadi anu tonggoh patung sakah bareng kuwi. Oh, oh, oh. Ampunang kéto tiang parek tuh. Parek di cabana nih. Oh, sing patung di sakah. Han. Waluya céléng lendris. Oh, to, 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 ya ampun, Bang Gendan. Tan céléng lendris. Boren ningo-ningone Dayu ija to. Hah? Ya boren. Napi? Bang sing ngelem, kucing ngelem. Wih, sadu anak uli Tabanan mai. Ngaturang ayah. Niki sampun kautamane di dalam tarukan. Ajak ke banjar mai ngaturang muni gedé. Wah, pragina getah. Tiang tumbén mriki ke Bangli, Dut. Jeje tiang. Jeje. Ngamah liak di Bangli, nyén dadi ambulan. Wah, liaké sing bani ngamah cai. Oh, tan bani. Sing bani, apa mawinan? Napi, napi mawinan? Saru celuluké kelawaning ukudan ciné gedé. Wih. Wah. Wah. Ayo. Ayo. Oi. Ternyata patuh butuh sia jalan. Ayo nunaning pariatne. Ah, napi, napi? Ayo nunaning pariatne. Napi kéné tu dika? Nih. Oh, tangan tu nih. Apa nih? Pang berat kena dia baik saya. Iki tangan kudang Brahmane. Oh, ini. Nih, liman Brahmane. Jadi. Oh, nang liman ki. Tukang traktor, punya ingat itu. Kalau tukang traktor, liman ki. Lé, tangan dia ngajak liman tu. Wéh, adi awak cik alus aja tangan cik liman. Wah, alus jangan alus bau. Tangan, ya, apa? Tangan di tiang. Liman, ya, iya. Liman apa? Ah. Udah pada ini mundur aja, Bu. Tegak. Iya. Tegak, tangkil yang nak lincir, sing dari ngono kene. Iya, hancur. Deleng, deleng, deleng. Hei, sampun, sampun, sampun. Ri sapa wijilan sira, Empu Barada kenunuran. Saya waktu yang mau bicara tolak, ri sapa wijilan nangan Palungguh Wirat. Iya, sira. Kumedari kanang para dewi tanu amah tejo akasa muang surya candala. Wih, moga jalan tanah ke. Saja. Amah tejo bayu akasa. Angin. Ri tatkala diucaraken kadene kadang weda. Ucaraken kadang japa mantra. Ri tatkala ipun weda. Yata sarwa marga, sarwa sata, manusa kabeh pada rep sirep ri kaluwihan wedan. Kumandan kumitete manusane sing ada ne mati. Onyo menep, onyo kena sesirepan. Lah, anangian puyung tadi. Iya. Lumampah lawan sira. Ngene. Ayo, ayo, Mula kéto satotaning dadi Barata. Oh, harus kesiapan deh. Sing kéto luyu banyak. Ah, nggih. Patut, patut. Oh, ada kia. Oh, ada undak-undak. Patut. Wih, tejaning sira Sang Hyang Wisnu tumedun mariganang pertiwi. Ida Betara Wisnu micayang merta tedun ke pertiwi. Iya, iya, ulung hujan, ulung hujan, ulung dengan. Ayo. Pinaka warih ksatria mula kawenang kacirening dening ujan. Ah, warih ksatria mula wenang dina ujan tedun. Apan iki penapa nyiwian ngikanang tirta? Iki panyiwian tirta. Ah, iki pinaka patirtaning sira Hyang Betara Dalem Tarukan. Iki patirtan Ida Betara Dalem Tarukan, ya, micayang cihna. Apan warih ksatria dalem menang amuja sira Sang Hyang Wisnu Setawa. Inggih, patut, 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 patut. Apan warihipun, keturunanipun, mula beneh nyen nyungkemin beneh maktinin Ida Betara Wisnu. Lah, neraka maka ruwa. Ya. Hanya dia. Manubagya sira Ramaya pamurikan. Nah, nika sampun sané tunasang titiang. Dadia dados gargita, masemu gargita, anggan Palungguh Iratu medal semeng kadi mangkin. Napi wénten, napi wénten. Nurun nata lian apan sira putranku. Putran anggan Palungguh Iratu. I Cening Bagus Empu Bahula. Dané Empu Bahula. Empu Bahula. Sida angripta amandung pustakaning sira Dyah Waluningrat. Ida nyemak lantas pusakané, iya I Waluningrat, panak gelah itu, Paman. Ah, pusaka madur kama. Oh, ané mapesengan. Nircaya Lingga lan Niscaya Lingga. Béh misi makecuh pada ceromon nya bergina. Si makecuh. Bakat gelekang bos makoné bisa bah nih di kalangan itu enak. Anu nguni-nguni. Ah, anu malu. Duh, king nguni, duh, king nguni. Duh, king malu, king, king. Napi kuwi? Duh, king nguni. Ah, apa nirmitannya nanu ikanang bicara marikanang Kediri. Nah, napi wénten bicara ring Kediri? Apan Dyah Waluningrat. Dyah Waluningrat. Pinaka baluaning wekawi. Janda, walu janda dene. Walu maraning janda. Wih, panunggalan sira Kuturan. Rakan anggan Palungguh Iratu dané sugra Empu Kuturan. Sida raris. Bapa pinaka pangadeg ikanang Bhagawanta natan paweka panugarahan atemu semara parikanang tengahing kelana. Boten ada matemu semara ring tengahing peteng. Disubaning mangkana. Balatra sira, sira Empu Kuturan. Pada merakan Ratu Empu Kuturan. Kedalih sira Dyah Waluningrat. Sing ada lén. Kedalih niki. Ah. Ketutup. Bisa anglaraken ikanang kawisésan aji. Ketutup Walunata. Walunata. Bisa ketutup. Ngeliak. Nah. Kepupang laku sira Dyah Waluningrat aji juri kanang wanda cala. Jur wanda cala ke tengah alas. Nah. Paweka panugarahan dening sira Hyang Hyang Betari Durga Bhairawi. Ida Betara Durga Bhairawi ngicén panugrahan. Ariwa samangkana. Mau disambut sira Hyang Durga Bhairawi. Punapi disambut? Dewa, Dewa. I Déwa da sebat sepalanang I Déwa kedalih. Nawang nglarang aji ugig, lantasang nglarang aji ugig. Ulian kedalih ké jangan lantas nglarang aji ugig. Ika marmitanyaning mangkana apan natan sedina, wateking para petak jana sedaya. panegarakan sira. Agina ladine. Ajian geni campur tala. Geni campur tala. Ah, teka-teka. Napi? Ajian anarang turutatu. Geni campur tala lan ajian anarang. Ika wiwacane makada ngaraning sira Calonarang. Oh, nika gegelaran Walunata maparab Calonarang. Calonarang. Arima semangkana kana ikanang. Rug marikanang Kediri Raja, wit kawangsulakena pangalamar ngisi. Ratna Mangali. Ratna Mangali marikanang jagat Kediri. Ulian, ulian, banakne. Banakne, Ratna Mangali ulian. Arima semangkana wateking para patih sedaya. Wateking para bau danda-danda mati makabehan teka palastra pinten sira. Biak walu. Jeg mati konyang pepatih. Oh, iya, pepatih suba mati sih itu. Watemakaning paguyang-guyanganing warak pati saling lemu marikanang jagat. Kéngkén ya cara paguyangan céléng alas, cara tongos sampine manus. Rung kalukanang jagat Kediri. Jak makalukang saja gumi Kediri. Riwu semangkana. Ana ikanang Prabu marikanang Kediri Raja ginelar dening yadnya Homo Yadnya. Ngelarang sane mawasta Homo Yadnya. Riwu semangkana kana ikanang geni. Ginelar tejanira Hyang Betara Siwa. Mayadnya nganggén geni, pada pratejan Ida Sang Hyang Siwa. Mabisama sira Sang Hyang Siwa. Punapi punapi sira Ida? Dewa, dewa, dewa. Prabu Erlangga apa yang ingani? Nggih, Prabu Erlangga. Yening kita angupa kayu gati ning ikanang jagat, lamakane matemahan sadia rahayu marikanang jagat Kediri. Yan ngupa pira jagat, mula rahayu sane kapangguh. Lah asraya kanti puyoingan kalawan sira Empu Baradah. Ida Betara Siwa ngenikayang Ida Sang Prabu Erlangga mangda masraya kanti mirengang Palungguh Ratu. Ika ning mirtanian bapa kaduta. Lamakane sida paripurna gati ning ikanang jagat Kediri. Mangkin Ratu polih wewenang, polih tugas. Bener. Mangda sida mecikang jagat. Dados duta mangkin mecikang jagat. Riwus samangkana. Ya, samangkana. Ki Duta, sira Empu Bahula manying maring kanang jagat Dirah Diraja. Mrika kautus lantas ka jagat Dirah Diraja. Sida amanung pusakaning sira Diah Waluning Nata. Pamidan nyemak pusakane Waluning Nata. Mangke apan sampun sida amanung sira pusakaning Diah Waluning. Apan jani suba dini pusakane Waluning Nata? Sampun polih lajin, Du. Wah, bunga wai angon galeng, to. Iya, bunga wai angon galeng, to, tante. Sampun apa sami? Sing bakat angon galeng, eh? Oh, baca. Oh, baca. Aing. Oh, bakat angon galeng, eh? Oh, iya. Coba tegap mari kanang. Anta waradaya ngati pepek adi kebenaran sira Brata. Memangke kayu lengan pelungguh Ratu Prabi. Lah, mangke lugang sada mari kanang jagat. Dirah, dirah, dirah. Ana mari kanang sira Brata. Iya. Iya, sampun kenten, iya, sampun, iya, seiring. Mriki mamargi ke setra. Ya, yen ning samangkana yen ning pariyatna lakon. Terus, sama ya, terus, terus. Ngaripetan sira Barata. Luwak ana maring sira Kenapa? Ya. Dadi sunia ikanang panegara. Wih. Dadi jeg sepi latik sétra. Yo, yén makena ramé ka peken to. Wali, wali, wali. Inggih titiang Ratu. Adi wana suara nakawan-kawan. Iya, iya, Tuhan. Wayang ning. Lah, Natan sida ya Rama Kibang lar karikanang sapu kalawan ing singa. Lohyang samangkana kena ana rihanang. Ya walun nata walun. Ngiring, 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 salah, salah nih. Jaga. Ya. Ayu nunaning kalian. Nggih, nggih. Apan dapat ing manur kanang jagat. Kapan dia kudu siaga? Ngiring, pamargi. Niki aduh, anak soléh-soléh ini. Aduh, aduh. Wong pawitri celapan, celapan balik anak celapan. Nggih, niki wénten pegawai laundry. Hah? Adi pegawai laundry? Foto-foto di laundry nganggo kain kan cara pengakuan. Sira ya niki, sira ya niki. Dapat deh tuh, tak ini. Hei. Iya. Hero. Ngene, Lar. Niki boten awak ngene. Ngene, Lar. Ten uning. Takoning malu jang ada anak. Oh, ten uning niki. Hah? Kamangku Suganjo di sini. Hah? Ayo, nih, gitu. Nih, gini. Hei, kemudian petang-petang dini. Bah. Pelan teko layangan jangan ni. Kenapa? Awak sih. Ini ni. Jauh. Kenapa? Ya, Duk. Dadi anu wong pawestri. Nah. Celapat, celapat aning teleng ing lasari. Wénten nak lo, wénten. Enak, enak, enak lo. Ngake tatasan sira niki, banten miwah. Iya. Iya. Sira dong, sira dong, sira. Uduh, uduh, Kakang Mbok Uyu Ingan iku sing. Iya. Oh, alunan. Wah. Iya, itu. Waluya. Kadi piring suterane tumibeng kanang watu. Jeg kadi rasa benyah makesiab tangkas titiange nyingakin buka angan imuke. Iriki ring telenging Sétara Pandawa. Makesiab ya, Mbok. Sing habis pikir, makesiab lah kadén tiang sing mbok niki. Ternyata raos ida. Ternyata mbok di tengah hasil ini loh. Apa anu ikang Suraja Karyanto? Apa gaén mbok di tengah sétra, wéh? Dadia kita paragayan wong pawestri, anu ikanang sétra Gandamayu. Nah. Tengah ing welah. Mapan mbok paragayan anak luh. Adi jeg mbok pesu peteng-peteng. Nah, apa lan gegaén mboké? Bin sada di sétra, wéh, mbok kamune. Yén ada anak luh. Yén wénten anak istri. Pesu peteng. Padahal kangane lateri. Yén sing anak luh jalin, yén sing anak luh kenyel, yén sing anak luh kan larang konesia. Apa kalali kudu melah ada anu imbok. Nggih, madué ipén. Oh. Kadi linggih Ida Walu Nateng Dirah. Oh, sing jo asal dong ngelarang kéto, mirip sang alih sang, mirip bapa ito né sing tawang. Ya, alih sang, udah peteng-peteng alih sang. Oh, kéto. Wéh. Sing mungkin. Lawan, lawan. Iya. Wah, wah. Kalah. Udah jeneng Bahula Déwa. Linasa sajeroning anyanan. Ujar, ingalan ujar. Kayang ngawang-ngawang mamunyi. Apa, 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 apa? Iya, iya, teki. Kakang Embok anu ri tengahing ladang maring segara Gandum. Iya, to, mah bener. Angin Kakang Embok katetanya. Wih. Apa ini? Jana pria. Jana loka kaning jagat Kediri Raja, ana kingaraning Pandita Makutama, kingaraning Baradah. Roh, panglaraken kanang Siwa Sesana. Parahina nglaraken kanang Surya Sesana. Angin, winalih katetanya. Dadia Sang Pandita juga kana ring tengahing segara. Wah. Nén malu, nén, nén, nén. Adi mula balik. Dia matakon main ora nakon, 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 di tengahing segara. Mengké. Mengké. Meni guru engké, engké. Nah, ngundi apa maprana penanda ke tengah semané peteng-peteng. Rasa, rasa mangremuri sojar sira Sri Waludan. Dadi. Kadiang punapa, Kakang Mbok? Kéngkén, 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 kéto, Mbok. Sira iki Empu Baradah dumateng maring kanang sétra Gandamati. Tiang Empu Baradah mula teka mai ka tengah sétra Gandamayu. Apa niki Empu Baradah? Ginelar dening sira Siwa Sekala. Mula malarang ané madan Siwa Sekala. Ah. Wenang sira Sang Hyang Siwa anu reksa gatin ikatan. Wenang mula Sang Hyang Siwa nyingakin minakadi kahanan jagaté. Oh, cecingak ka sétra né mula wenang. Mangké ada tanya juga lawan. Nah, jani tiang matakon maca ibu. Menawa kanda wong pawestri. Dumateng maring kanang sétra Gandamayu ring tengahing ratu. Akadiang punapa? Apa mula ada anak luh pesu peteng ka tengah sétra, oi? Tengah sétra, tengah lembang, oi. Nah, kéngkén unduké. Nah, ujang mok dini. Paula, kanggo seneng. Ujar sira kakang. Menawi eta kita paweruh. Nimitan yan kakang mok anu maring sétra Gandamayu, rikalaning tengahing ratu. Papané Déwa sampun uning, ada nembok dini di tengahing sétra Gandamayuné. Apan béda ginajar rikanang tatwa. Sira Sang Durga Wara Sogata Pandita Mautama ginajar punang ikanang Darmaning Satu. Apan kakang. Awé panugrahan wan sira Paduka Betara maring panguluning sétra Gandamayu. Awé ngaraning kaputusan. Pangiwa Mautama. Pangiwa kana maring angga sarirané kakang. Yan sesananing anglarakaning paon. Wenang ané wus raya kerikalaning tengahing ratu. mara suud meli saté kambing, emosi, Bang. Pandita dados emosi, tenang. Tenang, malu emosi, Bapak. Woi. Kakang Mbok. Apa? Pandita natan maut apa mangkan. Pandita Wisya, Pandita Dudu orang Mbok ya. Dawan ngomong. Apa? Nirmatanianing sira, Empu Baradah, dumateng marikandang sétra Bandung. Nah, ning apa ngranang Empu Baradah mai ka tengah sétra, wé? Apan sira kakangmu? Sira Empu Baradah, paweruka kita genelar dening Darma Weki amati-mati wong tanpa dosa. Sing ada lén né, Empu Baradah, suba nawang mung nglarang né madan bisa ngeliak. Nglarang ingsa karma puyengan ke. Ingsa karma gelarang moke. Ika amati-mati wong tanpa dosa. Matiang anak anu sing pelih. Makilah pada warakaken. Menawa iya, iya, tika Kakang Mbok lipia rikalaning sira. Dinelar dening Catur Yoga. Nah, mun mirib Mbok bisa. Tiang mula nglarang né madan Catur Yoga. Menawa maring kanang Treta Yuga. Sira pawitri juga. Angrusak gatining kanang Treta Yuga. Sing ada lé anak luh kami ngugang Treta Yuga di jaman Treta Yuga. Kerta Yuga. Kerta Yuga. Ana mangaraning sira Déwi Sita pinaka jalaran rugi kandang jagat. Mula uli anak luh ané malu di Ramayana ané madan Déwi Sita, uwug di jagat. Oh, yang uwug jagat. Ana mari kandang Drupada. Di jaman Dwapara né. Sira Déwi Drupadi pinaka jalaran rugi kandang. Nah. Déwi Drupadi ngaé uwug nak luh masih makada. Ana mari kanang Kali Sengkara. Kali Sengkara jani lantas. Kakang Mbok kang awi guru ganda mari kanang Kediri. Sing ada lén Mbok ané nganang benyah bumi Kediri. Hadiang punapa Kakang Mbok? Kéngkén Mbok, kéngkén ngidang Mbok masaut kéngkén. Luwih. Iya. Iya. Wah, kula pun nganti. Eh, bahula, Déwa. Iya, iya, tetep bener iki Sujata lawan sira Kakang. Mula saja apané orang Déwa? Menawi enda kita weruh ri swadarmani tanah Prabu Erlangga. Mirib Déwa sampun uning kén Prabu Erlangga. Yata lipia keri kanang-kanang semaya. Mirib bangsa pakaian jadiné. Diparayakan minang punang sunun bumi Ratna. Sing jadi lén lakar nglamar Dyah Ratna Mangali. Dadia keri sampun ana samakutha nurunatan pawangan. Inggih sayuwakti sakéwanten di sapuné malakar mabesikan. Dadia kawangsul lamaraning sira sunutku Ni Ratna Mangali. Iya, oh, nimitanian. Wong pawestri sira. Waluna den dirah diparayang lungkunang tanah jagat. Kéngkén ané mulia, kéngkén. Ulian sakit hati mending aing. Sebat, sebat, jani sebat. Iya ning sawang kana kakang. Weruh kita maring kanang sajeroning Darma iki. Weruh kita maring kanang sajeroning Darma iki. Nanging iki sira Empu Bradah genelan dening Darma. Ratu mapan ta sira dateng ring tengahing ratu. Di parhyangan agung nenten kawiyagyanan ta. Mangkana, enak. Lah, pada jadi aku di sana kau itu. Eh, jadi kau Wisésa. Bukan Wisésa né. Iya. Apa yang pernah ke? Bani, iya. Bani, iya. Perkosa aja lah, iya. Iya, iya, sira. Menyala wi, menyala wi, menyala wi. Tolih, tolih, tolih. Sésané Walunata, mantap, coy. Suabi wi. Kabinawa kaluihan sira Kakang Mohan Sri Ratna. Nika kan wau Sri Walunata. Ngesang, jani ngesang. Jani ratu, jani ngidang idup. Hebat. Mangké. Iki sira Empu Baradah agelaraken ikanang Darma. Beparayu angurip ikanang tanu adina. Kadi angpunapa, Kaka? Nah, jani, Ratu urip mangkin. Kaula kuning ngandika. Ya, enak sing rejeki urip akan ikanang wan. Yén ning samangkana. Urip, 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 urip. Édéngang, édéngang kawisésané. Adi karena kena ringuh, Nyai. Kadi angpunapa, Kakang? Kayang kan kuluk ané puun betih to idup, win. Kéngkén, Mbok, kéngkén, Mbok, tepuk, Mbok, Mbok, tepuk, Mbok. Mangkin Ratu gesang, malih to gesang. Bes, idang yang idup, Bang. Gesang. Mangkin Ratu gesang. Mangké ana, ana. Ari polaking sira Empu Baradah, Kakang. Mangké iki sira Empu Baradah. Beparaya, angeseng gatri kandang taruhan ira. Nanging mo anguripaken ikanang taruhan ira. Kadi angpunapa? Nah. Mau apa ya? Lah, kena. Uripaken ikanang wan dira. Gesang begitu. Nah, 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 édéngang kawisésané pang sing munyi deh nawané. Cingak, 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 cingak. Oh, api ngerap, api ngerap, cingak. Ines temu ikanang taruhan dira. Ceritané lengeh. Oh, ceritané. Bin nyekanang. Kadi angpunapa sira Kaka Sri Walunata? Lah, uripaken mangkin taruhan dira. Nah. Oh, jadi hidupan, uripan. Hidup kadi taru né kéngkén, mbok ngidang hidupan. Sing ngidang. Udah awak mau, eh. Oh, ari wau. Sira Walunata, kita sira kamu urip kunang ikanang. Ya. Ya. Wah. Adi gila pun adi. Nah, ini tuh. Adi gila pun adi. Merato, merato, yang bangkiang. Kéngkén, Mbok, kéngkén, kéngkén, rasa, Mbok, gila, rasa. Pun, tuh, gila, pun. Kadi angpunapa, Kaka, kadi angpunapa, lah, urip aku di kandang taruhan ini. Konden, konden, nu mana sang motor? Di mana sang motor? Bau lu. Kadi angpunapa? Oh, iya, cukup. Nen malu sombong, sajian saya. Jadi, ya, ya, itu seru kalau datang. Iya, iya, iya. Baik. Ayo, titiang ngarep. Nasi dulu. Wadah. Balik, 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 coba, coba, balik, coba, balik. Adi bilang pun, adi. Adi bilang pun, badan sengah, adi bikiné. Oh, pustaka nirkarawan niscaya. Nggih, Baradah. Adiang prapta. Apa niayata pustaka mahutama kepandung lawan Sunata nimitan. Sampun kita gelar menang kihinan ajar kanang cakepan. Nah, kéwala. Wonten kakenengan. Sira Kakang Mbok. Diparaya maring panguluning Cétra Ganong. Iya, iya, betul. Diparaya kawistara kedekan nyanan, Cuk. Kéwala. Mbok Natan. Sing masih kalah. Sing kalah. Jani. Nah. Tompel jani. Nah. Yén samangkana sira kakang. Iki Empu Baradah. Natan juga mundur setapak. Yatan rempak bahu kiwa tengen langsung ke depan. Iya, iya, iya. Mundur lawan. Enak, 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 enak. Bukanlah sing ngalah. You, you, look. Look, look, in the. Hei, jangan, jangan. Magendap, ini. Merapi, mangkin merapi. Mangkin waliang nak dumun bingine Ratu pedalem geseng gini. Mau bener teraku mangki sira, Empu Baradah bek barayo nguang sulakena, lambakane sida, kejati mula paripurna kanang daruan. Waliang mangkin waliang dulu, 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 waliang. Anggra kepakene kanang jambu itu madan. Nah, sampun wali mangke kejati mula. Oh, wali. Mangke caraku puyuman. Ya. Apan bapa pinakaning genelaring dening sira Brahmana. Bapana idane Sang Brahma. Brahmana, Brahmana. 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 Tan wenang. Ginelar ada sakit batis gajah ngenjek. Ampura. Ginelar dening ikanang payudan. Nah. Iratu sampun magelar Dwi Jati. Dwi Jati sampun Brahmana. Magelar Brahmana. Sing dadi. Sampunang ngranjing ring Cemara Yuda. Ding sing dadi di madan mesian sing gitu. Mangke bapa angutus sira Rakriana Patih Mauri Beparayo mambutakena kawisesan sira. Ayo, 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 Bang Yang, titiang tangkil mrika ka Karang Kepatihan, durus sira tu ngranjing danu. Yening samangkana bapa Beparayo ngranjing danu mrika nang kedah. Oke, terus. Eh, Bu, Bu. Ajan sabda sih. Iya. Mulai duni mau gimana, cak? Ya ampun, kalau bingine kata apa sing ada sebenarnya? Oh, beli itu nyongkok santai ring duni. Ajan. Iki sing kesiap. Punya penontonnya kene. Wah, ampun, gitu kene penonton ken kayu bingin gitu. Ajan nak sadua. Hah? Ajan nak wes sadua. Hah? Haho, haho. Tadi kengken nih. Tangkil gitu Patih Manguri. Gumi gerubuk. Walung nato kone kayu jerupo. Hah? Tadi Pinocchio. Apa Pinocchio? Umut si Pinocchio. Engke nih. Hei, Hijau. Tangkil. Unah. Eh, misi magamelan beda petik ini. Iya. Baru ke di alun-alun jalan gede, masih pocong ke gong gamel. Iya. Serong-serong bakung sih ya, jangan. Kontang di pur. Ah. Ini kewah dari paraan. Utus kemu-kemu, utus mai-mai. Oh. Ai tangkil, jani tangkil. Oh. Dawa kalih sampun ayas. Mijil sira Sri Nerapati. Gungging Aratu, Aratu Rakaryan Mangun. Durus, mau angkat pelungguh Ratu tiang sampun saya ngantos kadi sampun dari Ratu durus Aratu.